Shalom menyadi di dalam Yesus Kristus. Selamat betemu baru dalam jaku peransang dalam Bup Kudus baka ke sehari tu. Nyadi rambai jaku ti deka dibai aku ke sehari tu iya nya Allah Taala meri pengering ngagai orang ti arapka Iya. Ok, Allah Taala meri pengering ngagai orang ti arapka Iya. Nyadi aram kitai meda dalam Bup Kudus ti dibacha ari Isaiah 40 ayat 30 ngagai ayat ke 31. Munyi tu ke jaku Tuhan. Indah sida ke biak deh nemu lemi, lalu orang ke biak nemu lelak lalu rebah. Tang orang ti arap ke penyaup ari Tuhan deka kering baru. Sida deka ngindang tinggi baka menaung. Sida deka belanda lalu enda nemu lelak. Sida deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Menyadi di dalam Yesus Kristus, aku enggau nuan begunaka pengering ti datai ari Tuhan. Kelebih agi menyadi dalam pandemik tu kitai perlu amat ke Tuhan dalam pengidup kitai ngambika kitai semampai kering, ngambika kitai sampai kuat, semampai kuat dalam pengidup kitai nitihka Tuhan. Nah, nama utai ti dipelajar kitai ari Jaku Tuhan baka ke sehari tu menyadi? Munyi ku Jaku Tuhan madah tadi, Indah orang ke agi biak sida nemu lemi, lalu orang ke biak sida nemu lelak lalu rebah. Sida nemu lembut tulang, lalu mungkin sida iya tadi menyadi nadai daya agi. Enda nemu nama utai ti digaga. Tang kitai mujika nama Tuhan dalam jaku Tuhan ba Isaiah 40 ayat 30 ngagai ke 31 tu, Tuhan meri kitai pengadang. Tuhan meri kitai pengering menyadi. Laban iya madah ketiga bengkah utai ti diulih kitai dalam Tuhan lebuh kitai ngandal, lebuh kitai ngarapka Iya dalam pengidup kitai. Iya madah, orang ti arapka Tuhan, sida iya deka bulih pengering ti baru. Okay, pia ku jaku Tuhan madah, sida deka bulih pengering ti baru. Haleluya menyadi. Mungkin ngelama tu menyadi dalam pandemik tu lebih setaun ti udah kitai ngasaika pengelemi dalam pengidup kitai, pengelemi dalam pengarap kitai menyadi kitai nadai daya agi. Tang menyadi Tuhan meri kitai pengadang ti baru, Iya deka ngeringka kitai baru di dalam pengasih enggau pengerindu Iya. Nya alai menyadi dalam Tuhan, aku arapka kitai anang sekali-kali ninggalka Tuhan dalam pengidup kitai. Tang awakka kitai makin hari makin kitai kering, makin hari makin kitai kering. Mansang dalam Tuhan dalam pengidup kitai. Ukai makin hari makin kitai lembut, makin kitai lemi, makin kitai alah. Tang awakka kitai makin hari makin kitai kering. Laban Tuhan madah ditu menyadi awakka eh kitai semakin kering. Laban Tuhan deka meri pengering ti baru ngagai kitai. Amen. Nyadi menyadi dalam Tuhan, ari pengering ti diberi Tuhan ngagai kitai, kitai menyadi iya keterubah kitai deka baka burung menaul ti ngindang ti ngindang tinggi. Au. Sida deka ngindang tinggi baka menaul, ku Tuhan madah. Nyadi naka meh menyadi dalam Tuhan. Enti pengering nya diberi Tuhan ngagai kitai, kitai ulih ngelaban angin diau balai, kitai ulih ngelaban ribut menyadi dalam Tuhan. Enda nyalah-nyalah nama ti nyadi dalam dunya kemaya hari tu baka ribut, baka biau balai ti pemadu kuat. Tang menyadi dalam Tuhan, lebuh kitai menang ngalahka biau balai nya, angin ti kuat nya menyadi, lalu kitai deka ngelimpas nya lalu kitai ngagai endur ti tinggi. Lalu lebuh kitai meda menyadi burung menaul lebuh iya udah ngelimpas endur ke tusah, iya datai ba endur ti pemadu tinggi. Lalu makin hari tauka makin tinggi agi, makin iya senang agi, makin iya nyamai agi. Pia mega dalam Tuhan menyadi taja pan penguji nyadi dalam pengidup kitai. Awakka kitai semakin hari, semakin kitai niki dalam pengarap kitai. Ukai ngasuh kitai nikal, ukai ngasuh kitai badu, ukai ngasuh kitai leju, tang ngasuh kitai kuat agi dalam Tuhan. Lalu kitai deka ngindang terebai tinggi baka burung menaul. Laban makin kuat agi angin, makin nyamai agi burung menaul terebai. Pia mega menyadi dalam Tuhan aku arapka kitai makin kuat penguji ti nyadi dalam dunya tu kitai makin kuat agi dalam Tuhan. Amen. Bukai ngasuh kitai mantul. Lalu kedua, utai ti dipelajar kitai ditu orang ti ngarap tauka ngandalka jaku Tuhan tauka Tuhan dalam pengidup iya, iya deka belanda lalu enda nemu lelak. Amen. Awak ke dalam pengarap kitai menyadi dalam Tuhan, kitai enda nemu lelak, enda nemu ikak, kitai enda nemu leju, enda nemu badu. Tang makin hari makin kitai kuat, makin hari makin tulang kitai kering. Kitai enda nemu lelak. Baka kuda ti belanda nengah lebak, nengah bukit. Nengah jalai batu, kuda tetap kering menyadi di dalam Tuhan. Pia mega dalam pengidup kitai. Kitai ti ngandal, kitai ti ngarapka Tuhan dalam pengidup kitai. Aku arapka kitai belanda lalu enda nemu lelak. Taja pan orang bukai nyu lelak, nyu lembau, nyu ka ngetu, nyu ka badu arapka Tuhan. Tang kitai ti arapka Tuhan Yesus ngandalka Iya dalam pengidup kitai. Kitai enda nemu lelak. Makin hari makin kitai kuat. Amen. Lalu ketiga ti ditemu kitai ditu menyadi dalam Tuhan orang ti ngandalka kuasa Tuhan dalam pengidup iya deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Enda ada penguntung orang ti arapka Tuhan. Keterubah tadi, iya deka baka burung menaul ti ngindang terebai tinggi. Lalu kedua, iya enda nemu lelak. Lalu ketiga, iya enda nemu lembut tulang. Taja pan menyadi dalam Tuhan, penguji dalam dunya tu mayuh. Tang awakka urat pengarap kitai, semengat kitai, roh kitai, tubuh kitai enda nemu lembut menyadi, enda nemu lembut tulang. Tang awakka kitai nya tadi semakin hari semakin mansang. Amen menyadi. Nyadi menyadi dalam Tuhan, arapka Allah Taala meri pengering ti baru dalam pengarap kitai maya pandemik tu. Tuhan, kami semina arapka Nuan. Kami semina bepanggai ba Nuan. Kami semina ngelempaika pengidup kami ba Nuan. Nadai jalai bukai Tuhan, kami ulih terebai tinggi ngindang baka burung menaung. Nadai jalai bukai Tuhan, kami ulih belanda enda nemu lelak. Nadai jalai bukai Tuhan, kami bejalai enda nemu lembut tulang. Semina kami betuai ke Nuan siku aja. Semina kami arap ke Nuan siku aja dalam pengidup kami. Lalu pia mega bala menyadi ti ninga Tuhan jaku Nuan tu, awakka kami sama kering, sama kuat dalam pengidup kami nitihka Nuan, diatu datai ke belama iya. Ibun intu kami, lindung ayung tudung kami semua. Ngena kuasa darah Nuan ari penyakit covid tu. Lalu awakka Tuhan. Ti bisi bala ti sakit, Nuan ngeraika sida iya, nyumanka sida iya dalam nama Jesus Kristus. Nuan Allah Taala ti pengelepas kami, Allah Taala ti pengibun pengintu kami. Diatu datai ke belama iya dalam nama Yesus. Amin. Okay, menyadi betemu baru ba maya ti ka datai. Tuhan merekatka semua kitai.